aphan chibang neli Sami Gitanjali Hansepi, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Langchitung ahavar kidukdet arat along angbong kachejokdun Biren Tisso, Kolomsing Rongpi atum job card atangka chopanglimdun-et pu akoi karbak. APHLC ke aphrang ta Hemprek nangne pu rat aphan kachongthuitang asong lo pusi ASDC akoi kipi. USUKA atum pini Dongkamukam along KAAC Veterinary EM Torendra Brahma amephi me kekai. Langlokso ahavar arat nonpu anta tovar ki-ik dongdun longle pinlang pu kaningri. Voterang Langso lapen Langsomepi arat MAC Rina Terangpi aphan kachoro pon. Karbi Anglong pen kepaphidun-nei angbong Singhason constituency arlo Langchitung ta elong adim lo. Job card holder along kachethap atangka 4862 chethapdet aphi account holder ahemphu atum sika isi ta chechodun longle pinlang lapen passbook a holder atum tangka che-ulaidun longle pinlang pusi pherangke athengno kephovek atum pen chethan pon. A-list along ateng ke chethap-etlo. Chetheklongloklo. Seta neli ke, neli rideng tangka theklongle pinlang, mate orlongle pinlang. So kam abangphu ke neli amen than-ik dakpo. Biren Tisso, Kolomsing Rongpi, laheihui abangphu atum henlo. Passbook seta Biren Tisso, Kolomsing Rongpi atumsi job card akam kejalin pon, passbook seta Biren Tisso alongsi dolang. Chehang damlote kopi akam lo pu titi. Lasi kelong nangji ateng atangka chelongvek nangji puta ning kepung chepaklang. Langchitung Bonglong Ingti arong dak Rongpri arat polling station along kedo arat atum aphan dak kethek mate dak third person atum keklem kedam atum akechokche dochet apotsi neli dak pini arni pherangke angno ningjepo. Pen ko-ansi kelong kelongle abang dak thekpon longpo. Labang ke kisuman atum aphan thappo 2000, kisuman atum aphan thappo 4000. Kelong ta lapuson thakthaksi longlo. Keduk atum kechomu ave pen kangchir kalang-it, job card holder dovek atum aphan sitame kopine alanglitum aphan ning kipung pen, aning kingkang samse pen lamthe isi hini ningjedunlo putangte alanglitum aphan pudet titi, mo aphi ke nangjokpi ponpe pu alanglitum ningjedet titi. Komatlo laso kepon pon abang ke ladak pen? Dak pen kepon pon lake aphrangsi secretary Biren Tisso, adunthu president Kolom Rongpi, alanglitum banghini si dak. Lasi ning oi alam, ning duk alam chethekdam longsi neli pherangke angno tame pini News Fast Karbi Anglong atum along lamthe ningje pondetlo. A-job card dovek atum abang ke kisuman atum dovek sitame atangka chethap 4500, 500 toka. 4500 si chethaplo. Puvoiphit sitame alanglitum arideng chekai sita lele pusi neli arjulong. Biren Tisso lapen Kolomsing Rongpi atum aphan chupudunlote job card atangka nangthappipedetji puta ther titi. Lasi Biren Tisso lapen Kolomsing Rongpi atum ke BDO engineer ta kali, bonta angbong tangka kechodun atum pusi Samson Terang chethan. Lasi EM Amarsing Tisso lapuson third person atum aphan ingsai nangji puta havar arat atum pen kachiningri. Passbook anta Biren Tisso, Kolomsing Rongpi atum kekhang pring ajok tangka chethap seta che-ulaidun longle puta akoi pipon. 4000 pu tangka kachethaplo pusi pu. Seta neliphan ta chethap ke chethaplo si pu, seta neli ta nangjapon bang ave, amatsi neli che-ulaidun ta thekthe, ya ta chinine, lasi neli ke, laso tangka chelongle puta ko-an ne ke chelongle, kejun longle, kesung angdeng angdeng, keboi angdeng angdeng, bang pu pahemi pajangre la-an ta bhari ning honduk kedo thektik, ansi neli dolo. Lasi Biren Tisso si akam keklem pu neli ahem ta damlo, damlo. Kesung ong ajoine pensi ongsar 500 bak neli pithak ko, neli ason ason kesunglo jo. Pu, si neli chethan damlo. Ave te ave, nada tangka ma non teke, pu anta neliphan nangpu-iklo. Phuloni pen Arun Kro, News Fast Karbi Anglong. Atumi arni kangsam porphai kethom apor, Nomati constituency ahavar Jungthung ASDC sub branch committee keseng amei padopon. Bangso amei along meiphu Babu Lekthe alohi aman pen chetongdun anparta Central Committee klembang Borsing Rongphar, Bokolia District Committee pen Baburam Tokbi lapen Den Arong ASDC branch ameiphu Khorsing Rongpi, anparta branch committee klembangphu klembangphi atum chetongdun. Mei along kacheparai pon ateng ke kevangji MLA kilik apor ahut ASDC pen ongdung avote pen kaprek arat chari asong aphan kaparemji aphansi chesik chedang pon lapen khei longri longpat kacheraikom thekji aphan chesong ponlonang pu Meghalaya pen Hemprek longrapet ahut APHLC atum halaso ahut Karbi Anglong arat BA MA kethek kere avelang pu amen pen Hemprek nangne pu rat akemang chongthuidundet atumlo. Non aphong abangke Sixth Schedule amen pensi rat atum aphan kachongthuilipo pusi mei along akoi pipon. Monit ke ave he bang, pocket ta ave bang, kon bak silo. Ta laphan nangkarhum nangkarne lo pilo, lahelo itum anokbe. Bang akhei aphan ke iphlungpo apot High Court along haidetlo, van damlo. Ta non pu anta inut bak chuphlung theklo. Lasi, laso amonit ke pilo, chuphong election ke ilitum aphan ke vote nang-ongchet pipolo. Ahoklo lahelo Karbi aphan kerai abang. Ahoklo. Semson Sing Ingti ta phudundelo lalo ke. La-ansi pu mati. Tame APHLC aphurkimo ilitum chini ma chinine. J I Kathar aphu atum jongsi halaso pini pen ningkan phokep aphrang jongsi Sixth Schedule ke ajakong pen ke cherai un-elo. Lasi Hemprek si hangnangpo pusi laso APHLC ke kehang Hemprek. Te non ningkan phokep aphi ta ako kosonsi Sixth Schedule nangpo. Halaso ne ke dorde, non ke dor helang ko ya. Halaso ke monit ke ko-an lo itum. Khub bisi 1 lakh pasi 2 lakh. Non ke Karbi Anglong along khona mona kadokave 10 lakh lo. Pulo tangte halaso District Council ajakong pen dor helang chokche. Lasi Nagaland atum ke halaso pensi abangke Hemprek ya. Lasi Sixth Schedule masi nangne itum abangke. Lasi halaso APHLC pensi abangke Meghalaya ke state kelong-ilo. Lasi non pini itum Article 244A ke kechipuki kona. Hala Meghalaya atum aphan kipi labangso article alongsi itum dolo. La-an aningkan ahut. Laso article si Songbidhan alongsi create lo, lasi autonomous state kipilo. Lasi mo Karbi atum ta jongsi Hemprek nangji pulo kita laso article ateng pen Hemprek ke hanglongpo pu nangji pu mati. Tame common lo ke lake APHLC. Tame non nangthan ke pilo Hemprek ke heno Sixth Schedule si nangji. Tame hala aphu atum abangke bang Hemprek si kehang hala Karbi Anglong a APHLC ke hala tu ta epsam chobai-elo. Kopilo chobai ke. Halaso APHLC abang abangke Meghalaya ke Hemprek si chelanglo. Karbi Anglong along kedodun, Karbi Anglong pen kedodun a APHLC atum ke Karbi Anglong vang pen pilo nangthan. Itum ke lo thek abang avelang, Congress pen chelang pen halaso. Itum ke lo kethek abang avelang, MA avelang, BA avelang, kosonsi itum chari thekpo. Lasi itum ke Assam along le dodun nang pusi nangthansi, itum ke laso atengsi non ta Assam along dobom mati. Lake komat lo kechokche. Laso APHLC lo. Lasi alangli APHLC sengdet pen isi apor ahut Meghalaya chedam, chuneng ne chuneng ne. Je itum chesong raprap nang. Kopilo? Sixth Schedule chesong raprap abang Meghalaya so rejected, non la Conrad Sangma atum. Netum ke Sixth Schedule kali Hemprek kelong tangle, netum ke Sixth Schedule kopi dorkar lo. Pu amatsi abangke dodunde mati. Non la lake chuneng chuni helo. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Animal Husbandry and Veterinary asaikam henlo thomkep department pen amo kevangvenai. Jasemet ke DVO Doctor Dilip Mahanta kangni pensi lason keman. 1975 aningkan pen voreng keklem pangchengsi pining an ke ningkan 25 plengtanglo, lake aron kalipin. Athe service rule ateng pulote isi a-district along ningkan kethomsi dolong chotji. Kenangsot asai dokok pen ningkan hini an pabatthu pen kadokave ningkan pho an dothulongji. Anparta Doctor Dilip Mahanta ke Mobile Veterinary Doctor, Sub Divisional Veterinary Officer lapen DVO anghoi cherai tansi aning hanglet aling, aning burput aling klemsi Animal Husbandry and Veterinary asaikam aphan pangramsu pen anparke ajat kachingthur asai ta klemkledetlo. Sai cheklemkle ajok, laso aputhak nelitum laso akam abang klem nangkoklo. DVO Doctor Dilip Mahanta aphan ketarlip padosi chelonjot akangsai pivek nangpo pura usuka pen KAAC aphan aphong aphong pachinilo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat asai dengdedetlo. Laso ajok ning kipung chepaklangsi usuka asong pen Pini Dongkamukam along KAAC Veterinary EM Torendra Brahma amephi me kekai asai deng nangkoklo pusi Usuka Hamren Regional Committee amaiphu Hetsing Rongphar ningje. Usuka long live, People's Struggling Unity long live, Doctor Dilip Mahanta go back, Torendra Brahma go back, Student Unity long live, no justice, no rest pu kehang sarlang padosi Diphu rongsopi along ta par-om phluplo. Pini ke kachesong kecheng chotlang. Jongsi KAAC pen DVO Doctor Dilip Mahanta aphan thangnat akangsai piponpe pulote ansose ingtangrak kachesong asai dengthuji. Kachesong ahut jongsi soluk sodak dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council Veterinary EM Torendra Brahma si adai che-en nangji puta Usuka amaiphu Rongphar asangho pen ningje. Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong. Langlokso ahavar Dhoni Tokbi arong pen Chirilangso adak jasemet kacheleng atovar pini penap pen kalilo. Sorkar pen akerap kave puke maduta chini pame. Bangso ajok sai jokje rong isi arat chingrumsi aningkanvang sita batai hini kethom tovar salambom lapen chelengbom. Lasi Council sorkar kachari CEM Tuliram Ronghang ahin pen tovar kipi akerap long asonte ning arongji mate ning ingsamji pusi hadak arat atum choningri ponpu abirta Gotom Tokbi News Fast along birta nangpale. Ilitum rong isi mati. Aningkanvang ta ilitum si klembom. Klembom. Ko pini ta son athak ta non ta ilitum pangchengbomlo. Ta ha tu Dhoni Tokbi arong Tiniali ba ha Chirilangso pulo. Chuning ta list ke nangle-etlo ko mati. Nangle-etlo. Athe, JCB pen nangpasurpo pulo. Anke job card pen aphan pulo, anke job card pen ha bang thek atum chedetlo. Anke ali ta ilitum kelongledetlo jo. Longledetlo. Methang si klem nang arelo. Si klem nang arelo. Abir ke nanglerok mat. Ahadak asambur ke tade. Up to Chirilangso Dhoni Tokbi arong pen pulo. Ali bang ke ilitum klemchedetlo jo, non ta panbomlo ilitum ke. Anke job card pen ta nangklempipe. Anke hala, political atum ta ilitum aphan elangle, elangle. Congress atum ta elangle, non BJP asorkar ta ilitum aphan elangle, amatsi ilitum ke la rong pen kangchom ajak ra. Athe ilitum ke klem nang arelo. Klem nang arelo. Ke, non ke prajin pen labangso arong kangchom kacheleng atovar sorkar pen nanglangpo asonte nanglangji ma pusi prajin pen labangso ali nangkelangji aphansi ilitum choningrilo. 9 number Amreng constituency arlo Chirimthepi pen Voteranglangso adak kacheleng atovar PMGSY pen kaselam pipon kilometer nerkep ketang angthek aputhak hadak arat atum aning arong ajok 9 number Amreng constituency MAC Rina Terangpi aphan kachoro pajirpon. Karbi Anglong Autonomous Council ke pining chole kedo kalilo. Komantu ne pen nangdo pen party tame nangchelarbom vangbom si lapuson si nangmanbomlo. Lapen labangso atovar lake Chirimthepi lapen Voteranglangso. Lasi halabangso ahavar arat atum ko-an lone kedamtang apor ahut, ko-an lone kesung kanglit kangther pen nangkedanglok kedam kevang, ko-an lone gari motor pen nangkedanglok kedam kevang akesung thektik pen aputhak. Sitame non BJP sorkar ahut labangso atovar kabonai pi pen alanglitum mate labangso havar arat atum kopisi puji ma alanglitum aphan arju pon-ik se. Ladak ke Chirimthepi lo, ladak Jirindeng kedam main road lo. Lapusi ladak, Chirimthepi to Voteranglangso, kilometer nerkep do. Lapusi, nelitum aphan, lapuson, atovar keme nangkepi lake nelitum kachinghon atum MAC Rina Terangpi alanglilo. Lapusi kedamtang apor nelitum, tovar la, memepik hangjang an, kanglit kangther, kasiksak thektik. Sitame nelitum aphan, alangli EM arpu longledet tema. MAC chot sitame alang methang, jung kabor-i pen nelitum ladak Langsomepi havar aphan je kilometer, nerkep atovar nelitum aphan nangpisi, pini nelitum reng mesen labangso atovar nelitum damlonglo. Lapusi, pini lake nelitum det lapu kali, Jirindeng to Skap haladak ta kilometer 13 pilo, lapen Taseng, Jirindeng to Taseng along ta, kilometer nerkep pilo. Lapusi, kedamtang, sorkar achari atum Congress adin ahut sitame, ningkan 15 kachari ahut sita halabangso ahut ke, EM, Education EM sitame akethe kethe longlo sitame nelitum rat aphan lapuson, avarsai, kedam abang avarsai lason, tovar ke-ik nelitum aphan nangpidik the sita. Pini lake, Council pen, akehai, Tuliram sir lapen MP lo, lapen ke, nelitum kachinghon atum MAC Rina Terangpi, alangli pen, alanglitum kabor-i pen nelitum aphan lapuson nangpipon nelitum, alangtum aphan suri suri nelitum ning kangsam kardom nelitum chiningrilo. Pinpurme Karbi Anglong Autonomous Council along sorkar nangkechelar ke ephong ephong lo, bonta nelitum ahavar ke thangnat avarsai longdunde. Non kedobom BJP asorkar kedo ahut henlo lapuson avarsai kelongdun chinglang, labangso aphuthak MAC Rina Terangpi aphan vo Terang Langso arat atum pen suri suri kachero lapen akero pi pajirpon. BJP sorkar mane Rina Baideo kehaipi alangli kehai pen ajok. Lasi nelitum ladak number 1 Langsomepi arong aphan ta nang-inghonsi labangso alang mayar sovek sitame jo arni ta thekthe livoi. Apotsi la don 70 arat atum sitame ladak chinglu chengthe kejun alang aphan joike pen longlo, lasi nelitum ladak number 1 Langsomepi asor sitame ning arongpiklo, alangliphan tame ning aklong pen chorupiklo. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, Mohor Nepbang, Pratap Kathar, News Fast Karbi Anglong. NSUI Karbi Anglong District Committee atum pen pini Congress saihem along pherangke amei kangnipon. Laso pherangke amei along Assam Kisan Morcha dunmaiphu Satya Ranjan Bora non laso chiklo Karbi Anglong nangkahumriji pu alam aphuthak netum NSUI ahin pen chekroidun thekthe. Athe alangli kedamtang an adim along tame mei along dhorom alam pensi ningje pon loklok, lake isi dhorom alam pen khei kacharvo aphan lo pusi pini pherangke amei along NSUI dunmaiphu Masuk Ahmed pen paklang pon-i. Jongsi Karbi Anglong Satya Ranjan Bora vang pen mei pado pulote netum NSUI ahin pen democratic aron pen chesong ponji lapen open challenge ponji puta ningje pon. Lapu meiphu pen tame Karbi Anglong ke non amat ingsamjinsi dobomlang lapen aphrang ta lasonsi dobom ingtunglang. Sita Kisan Morcha dunmaiphu Satya Ranjan Bora Karbi Anglong vang pen dhorom alam pensi rat aphan kethan pute kevangjilang arni ke dhorom alam pen khei kesung dokokji pu pen pini DC arideng tame pinpur alo tame pajirdamlo puta NSUI meiphu Sophat Terang pen pherangke amei along ningje pon. Laso along kongchunbang Tommy Hanse tame chetongdunsi lahai alam aphuthak chedondun thekthe pusi ningje pon. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Non malomso aphan birta ington sinang. Come one, come all. TVS Langne Motors, opposite Taralangso Main Gate, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Diphu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birta kangton pen nangchirui thulo. Karbi Student Youth Front mate thihek pen KSYF Socheng Dhenta Rongagora aro ahin pen patirpi ponsi song kapangdang lapen kapherang amei methang asai hem along Jona Terang ahin pen mei chepahemphusi mei padopon. Mei along KSYF Central Committee ameiphu Longjeng Terang, kongchunbang Chondro Kramsa lapen Dorsing Kramsa, bidisar Amparta, Biren Bey, Karbi Lammet Amei, Rongagora aro lapen Manik Kathar, KCS Rongmongve Youth Committee pen chenglok bang 70 abangphu bangphi atum chetongdun. Bangso amei along puthot KSYF Rongagora aro ansose jakong achepharang thekji aphan pura Bikrom Bey meiphu lapen Jona Terang kongchunbang arpu pekponsi ingtangrak a-committee sengpontanglo. Mei along Socheng Dhenta arlok ahavartin along rat akesung do-an setame chesongponji aphan ingtangrak alamrai dengponlo. Rongmongve pen Jirsong Ingti, News Fast Karbi Anglong. Dongkamukam Irrigation IB along kedamtang KSA Hamren Regional Committee asai hem along mass joining program KSA along kachepa-okdun atum aphan pini arpu kimi kepekpon, lake dunmeiphu Ashok Terang, debating chunbang Rostom Ingti, saihem chunbang Raju Ingti, pachethang chunbang Humson Teron, organizing chunbang Proven Bey atum aphansi arpu pekponlo pusi Hamren Regional Committee meiphu Probin Timung pen pangdakpon. Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong. Kedamtang Paipai 30 arni, Ejahak cheroktok ariso atum Kheroni Southern Range angkang pen harlong ke-er kepon kanghu pu akoi kipi aputhak Kheroni Southern Range a Ranger Rakhal Chakraborty ahin pen aning kangsamse pen lamklar kipipon ke lapu henlo. 30 August যিটো চেণ্ড গ্ৰেভেল মানে ডাম্পাৰখন ফেলাংপিত যুৱকসকলে ধৰি পেলাই আমাক হেণ্ড অভাৰ কৰিছে আৰু টিভিত যিটো ৰিপৰ্ট পাইছোঁ তাত লিখা আছে ৰেঞ্জ অফিচৰ আণ্ডাৰ, খেৰণি চাউদাৰ্ণ ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত বুলি। আচলতে বস্তুখিনিতো আহিছে ডংকা ৰেঞ্জৰ পৰা। ডংকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত তাত মাইনিং আছে নাই সেইটো আমি চাব নোৱাৰোঁ, আমাৰ অথৰিটিও নাই সেইটো। গতিকে তেওঁলোকে সেইটো হয়তো জানি বা নাজানি ক'ব নোৱাৰোঁ, তেওঁলোকে নাজানিবও পাৰে সেইটো ডংকা ৰেঞ্জৰ ক'ৰ পৰা আহিছে, ডংকা ৰেঞ্জৰ সেইটো আমাৰ হয় নে নহয়। গতিকে তেওঁলোকক মই অনুৰোধ কৰিম যাতে তেওঁলোকেও ইনকুৱাৰী কৰক ডংকা ৰেঞ্জৰ পৰা, কাৰণ কলঙা বিটত, অ' ফৰ্মখন কলঙা বিটত ইছ্যু হৈছে, কলঙা বিটটো ডংকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত। গতিকে তেওঁলোকে ডংকা ৰেঞ্জত ইনকুৱাৰী কৰিলে আচল ফেক্টটো গম পাই যাব গৈ পেলাই, সেইটো তেওঁলোকৰ মাইনিং আছে নে নাই সেইটো তেওঁলোকে গম পাব, কাৰণ অন্য ৰেঞ্জৰ মাইনিঙৰ কথাটো আমি একো ক'ব নোৱাৰিম। কিন্তু সেইটো কমপ্লিটলি আমাৰ ৰেঞ্জত নহয়, সেইটো ডংকা ৰেঞ্জৰ। খেৰণি ৰেঞ্জৰ নহয়। খেৰণি ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত নহয় এই বস্তুটো, ডংকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত হয় এইটো বস্তুটো। তথাপিও মোক যেতিয়া প্ৰটেকশ্যন IC চিকাৰী যেতিয়া ফোন মাৰিলে, মই লগে লগে, মই অসুস্থ আছিলোঁ, মই লগে লগে অন্তৰংপীক ফোন মাৰিছোঁ, মাৰি সি গৈছে, সি গৈ স্পটত গৈছে, গৈ পেলাই গাড়ীখন আনিছে। গতিকে সেইটো আমাৰ কাৰণে অ' ফৰ্ম আছে, সেইখনতো আমি চিজ কৰিবও নোৱাৰোঁ। অ' ফৰ্ম আছে, ডেট আছে, DFO-ৰ চহী আছে, DFO-ৰ চিল আছে, সেইটোতো আমিতো ইলিগেল বুলি ক'বও নোৱাৰোঁ। অ' ফৰ্ম ইছ্যু হৈছে আমাৰ অফিচৰ পৰা, এই ডংকা ৰেঞ্জৰ কলঙা বিটৰ পৰা, সেইটোৱে। কিন্তু আমাৰ ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত নহয় আৰু মাইনিংটো আৰু কালেকশ্যন জেগাটো আমাৰ ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত নহয়, সেইটো ডংকা ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰতে। Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.